إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou tande dan namaz Fajar, kan imam finn lir soura 26, soura Shu'ara. Ash-Shu'ara, ki vedir bann poet, se le pliriel de sha'ir, enn soura ki finn desann dan Makka, ki li koumans par bann huruf al-muqatta'at, vedir bann let detase, ta, sin, mim. De la nou trouv ki li vinn parmi bann challenge ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pe amenn anver bann Quraysh dan Makka konsernan zot amenn enn Quran, oubien enn soura, oubien mem enn sel aya, parey kouma ena dan Quran. Lor sa ki nou finn tande, imam finn lir dernie parti dan sa soura la, e Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koumanse, li dir, وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. Zis dan sa trwa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala inn amenn ladesant di Quran konpletman. وإنه لتنزيل رب العالمين. Sertennman, sa Quran la, se enn kiksoz ki finn fer desann, latanzil, enn desant. Depi kot sa? Depi Rabbul Alamin. De la, li kler, si li finn desann depi Rabbul Alamin, Rabbul Alamin kote alor? Li bizin lao. Li bizin lao. Pa kapav enn kiksoz desann depi enn kikenn, e kikenn la kote, li akote ar ou. Pa ti pou servi lemo desann. Premie kiksoz ki atir nou latansion, se ki lefe ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li finn desann depi li, o Allah vedir to lao alor. Answit, نزل به الروح الأمين. Par kisannla li finn desann? Ruhul Amin, Ruh pe refer a Jibril alayhis salam. Parmi bann kalite ki Jibril alayhis salam ena, li enn amin. Amin, enn kikenn de konfians. Isi nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn sa kalite la pou Jibril alayhis salam. Me si nou get soura la, pran depi le debi, li vinn kan, par exanp, Nouh alayhis salam koz avek so pep. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, كذبت قوم نوح المرسلين. Kan lepep Nouh alayhis salam demanti zot profet, kan Nouh alayhis salam prezant li devan zot, li dir, إني، أنا، sertennman mwa, ki mo ete pou zot, رسول أمين. Mo enn mesaze de konfians. Apre li, ou gagn tou bann profet ki vini, ki site kom istwar dan sa soura la, zot tou dir zot pep sa. Nou enn pep amin. Kifer nou pe dir sa? Kone kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, li pa ankor gagn premie revelasion. Kan bannla finn tir Hajar Aswad, zot pe atann pou remet li, pe lager ant zot bann tribi, kisannla ki pou met li, zot trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rantre e zot mem zot dir, Al-Amin pe vini. Selwi ki onet. Kan sa? Avan mem ki li gagn premie revelasion. Zot tou kone dan Makka, dimoun ki to kapav pli fer konfians, se kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa ankor vinn profet la. Li pa ankor gagn sa premie revelasion la. Azordi, mwa, mo fer namaz, mo labarb, mo fer hajj, mo fer, mo fer, mo fer, sipa konbien kiksoz. Dimoun ki ou bizin pli mefie, se momem. Sa ki nou vinn dir aster. Kot nou Al-Amin, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou avan mem ki li gagn lapremier revelasion? Kot li ete, ser frer? Nou pe dir nou pe swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman bannla ti konn li kom Al-Amin avan mem ki li gagn lapremier revelasion. Azordi, mo pe prozekte limaz de Lislam par fer bannla kone si enn mousalman pe vini, ar li mem to bizin pran plis prekosion la. Parski letan nou get nou konportman, ki li swa lakaz, oubien dan travay, oubien dan lasosiete, me mousalman la mem to bizin pli per. Apre ki nou dir, bannla pa kontan nou, hein? To sir bannla pa kontan nou, oubien twa ki fer bannla pa kontan nou? Get nou konportman lor sime, ser frer. Get bann parol ki nou tire kan enn dimoun fer enn erer anver nou lor sime. Dimoun la pa konn nou, non, li. Ki li kone? Sa bann laskar la, tou parey sa. Wi, nou pe trouv li riye la, nou. Nou pa pe kone ki demin ena pe degout sa din la lakoz nou konportman. Letan ou get mwa, swadizan mo fer tou bien konpran mwa. Mo vinn avek kalot, mo fer konpran avek bann gro betiz. Ki to pe krwar koumsa? Li pou defann Lislam la. Konn leve fajar pou to defann Lislam. Apar dan Ramadan, konn leve fajar pou to defann Lislam. Nou mal konpran, ser frer. Mo oule prozekte limaz de Lislam an servan tou mwayin sof sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Kan ou get mwa dan travay, avek ou get sa non-mizilman la dan travay, se zis non ki diferan avek nou. Si ena pou sort boner, mo sort boner mwa osi. Si ena pou fos ler, mo fos ler mwa osi. Si ena pou kouver li, li kouver mwa, nou kouver. Si ena pou pran amenn lakaz, mo pran. Si ena pou pran bay, mo pran. Kot mo Amin ete azordi? Kot mo Amin? Kisannla pou reprezant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sa tit la? E pourtan, tou sa bann profet la inn vini, zot tou pe dir zot pep, mo enn Amin parmi zot, mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann Quraysh mem donn li sa tit la. E Allah subhanahu wa ta'ala apel Jibril alayhi salam par sa non la, Ruhul Amin. Ala qalbika litakuna minal mundhirin. Lor to leker, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, litakuna minal mundhirin. Pou to vinn parmi bann ki averti. Sa mem tou. Wa ma alayna illa al-balagh. Sa ki ena lor nou, ser frer, ser, se zis pas lemesaz, desarz responsabilite la. Ou dir, pou kritike, pou fer boufon, pou pa pou met an pratik, pa ou problem sa, hein? Pa ou problem sa. Ou problem se kwa? Se zis ou bizin dir omwin enn fwa sa ki to pe fer la pa bon. Fini. Omwin enn fwa. Kan nou get dan Koran, dan soura Al-A'raf, kan Bani Israil, nou pas lor la rapidman, si enn zour Imam li about la, nou ava amenn li kom rapel. Kan enn parti de Bani Israil pe rapel bann lezot la, aret fer sa travay ki zot pe fer la. Enn trwaziem vini, dir koumsa, e, pena pou dir zot nanye, les zot de, Allah pou trap zot sa. Enn trwaziem group vini. Vedir, ena enn pe fer lemal, ena enn pe anpes lemal. Ou gagn trwaziem vini, dir sa ki pe anpese la, li anpes zot anpes bann la. Samem ki ena zordi. Ta ki to pe gagn traka, twa, ta. Sa, les Allah pran zot kont, pena pou to dir nanye la, hein? Samem ki ariv nou zordi. Ena enn trwaziem ki vini anpes nou anpes lemal la. Kan Allah trape, li trap sa de laba la, lerla. Wi. A se moman la, sa ki pe anpese la, li dir, mo pa pe anpes zot pou zot aret fer, mo pe anpes zot zis pou desarz mo responsabilite kot Allah. Samem tou fer mwa. Mo pa pe anpes zot pou zot arete la, hein. Mo pe anpes zot Pou ki devan Allah, zot pa dir, "O Allah, mo ti ena sa mo kamarad, mo ti ena sa mo vwazin, mo ti ena sa mo tel, tel dimoun. O Allah, zame li dir mwa aret fer sa." Zis pou li pa dir sa, omwin enn kout mo dir li. على قلبك لتكون من المنذرين. Lor to leker, o Muhammad, pou to vinn parmi bann avertiser. Parey koumsa mem dan mem soura sa ki nou finn tande, dan lafin sa ki imam finn amene dan premie rakat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين." Dan lafin soura 26, soura Shu'ara, pa invok enn lot apar Allah, to pou vinn parmi bann ki pou gagn pinision. Pa lev to lame, pa demann enn lot apar Allah, pa demande. Demann zis avek kisannla? Avek Allah. Ki kalite bon dimoun, li ti enn bon dimoun lor later, kan li mor, pa al devan li to demande, pa fer sa. Pa fer sa. Ki kalite bannla pou dir twa, Bibi Amina ti enn bon dimoun, pa pran sa kont. Twa, to ena zis pou lev lame devan kisannla? Devan Allah. Bannla pou vini pou dir twa, ou konn so wakira sa bon dimoun la. Li enn bon dimoun, alhamdulillah. Inshallah, Allah rekonpans li, me selman mo al demann ar li, me li mem mor. Me li mem mor. Kouma mo kapav al demann ar li? Si mo ena pou demande, mo demann avek kisannla? Avek selwi ki'nn kre li. Me kouma nou dir, ser frer, ena pou dir, ou kone, Allah aksepte bann ki bon, me li ti enn bon dimoun. Mwa, sa kantite pese, sa kantite gounergar ki mo ete la, avek sa gouna la, ou kouma mo pou demann Allah? To pe krwar to pese anpes twa demann Allah? Non, to pe krwar sa, ser frer? Nou pese anpes nou koz avek Allah direkteman. Kisannla ki dir sa? Kisannla ki dir sa? Nou pese, eski ena enn hadith ki dir, bazan lor kantite pese ki to ena, to pa gagn drwa demann avek Allah? To pa gagn drwa. Ena kiksoz ki dir nou sa? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين." Pa invok enn lot apar Allah, sinon to pou vinn parmi bann ki pou gagn pinision. E dernie, sa ki nou finn aprann kom rapel dan sa soura la, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "وأنذر عشيرتك الأقربين." E averti to bann fami pros. Se sa ayat la mem kan desann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mont lor kolinn Safa. Se sa bout la mem la. Li trouv dan soura 26. Kan Allah subhanahu wa ta'ala revel sa ayat la, lor 3 an apre avar ki li pe fer dawa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam de la, li mont lor kolinn Safa e li koumans fer dawa okler aster. Pou bizin averti zot. Pou bizin, hein, averti zot. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa se parmi kelke rapel dan sa ki imam finn lir dan namaz Fajar, se soura 26, soura Shu'ara, ki vedir le poet. Nou get sa ki avek nou pou azordi. Yer sa ki, alhamdulillah, nou finn get ansam, se enn de bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou nou kapav tini nou leker ferm. Se enn dimoun li dir, "اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك." O Allah, twa ki sanz bann leker. Sarrif, kouma nou ti get ansam, sarrafa yusarrifu, vedir sanz enn kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kapasite, li ena kontrol pou sanz kwa? Pou sanz leker bann dimoun. Kan nou pe dir bann dimoun isi, li pa pe refer a zis bann ki ena iman, li refer osi avek bann kafir. Wi. Ou kapav trouv enn dimoun, ser frer, nou pran li an premie, li dan bel dezobeisans. Ou gagn drwa rapel li, me selman zame ou ziz li. Li ou devwar pou rapel li, me selman zame ou ziz li. Parski so leker trouv sou kontrol kisannla? Allah. A ninport ki moman, Allah subhanahu wa ta'ala kapav revir li. A ninport ki moman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki dan lepok Bani Israil, ti ena de kamarad. Enn la ki ti dan lobeisans, lot la ki ti dan dezobeisans. A sak fwa li dir avek so kamarad, vedir sa ki dan lobeisans la, sanze, nou al fer namaz. Li konsey li, a sak fwa li dir li sa. Kan pe dir a sak fwa la, sak fwa mem la. Ziska finn ariv sa zour kot mwa nou dir, mo dir li'nn deborde ar dir la li. Li dir so kamarad koumsa, twa zame Allah pou pardonn twa, twa. Koz ar twa zame to konpran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn sa de dimoun la. Pou dir avek sa ki'nn koze la, ki to ete twa? Pou to'nn ziz mo serviter, to kone mo pa pou kapav pardonn li. Ki to ete twa? Li dir li, azordi, mo pardonn li e mo met twa dan lanfer. Allah met li dan lanfer e pardonn zot la met dan Jannah. Get par enn zizman, ser frer. Par enn zizman. Pourtan, letan nou gete, lot la ki'nn fer li. Li'nn res fer bon, res fer bon, res fer bon, li pe averti li. Me selman, krwayan ki mo'nn fatige dir twa, inn ariv enn ler kot ou dir res swadizan bizin res lakord la, inpe dir la. To'nn res fos lakord. To'nn mal trape. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. E sa ki'nn koze la, li, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan lanfer. Kifer? Parski nou leker, nou pa kone a ki moman li kapav vire, ser frer. Azordi nou trouv nou koumsa. Koumsa ki vedir, vedir nou dan masjid, nou fer Fajr an jamaat, nou, alhamdulillah. Me selman kisannla ki garanti nou, nou pou kontign koumsa ziska nou mor? Kouma nou trouve inn sanze devan nou, ser frer? Noumem nou dir, e, get sa, ti bien bon, ti korek, hein? Apre ki'nn arive? Allah subhanahu wa ta'ala ki sanze. Lekontrer, ena dimoun ou kapav trouv li, tann dir li'nn al dan Lerop, li'nn al kot sa, dir sa, li'nn ale, li'nn al gate sa. Letan li retourne, mo, ki'nn arive? Sa, sa, bann sahaba. Ou gagn pa krwar letan ou get li. Ki, twa? Wi, mwa, mwa. Dan ou pe krwar kan li'nn ale la, lakoz li'nn gate Moris, li pe al pli gate la. Letan li retourne, li retourn 100 fwa pli bon ki nou. Sa tawba ki li'nn fer laba la, sa semin drwat ki li'nn trape, li'nn retourne la, kifer? Parski pa pei la, pa landrwa la, non, se leker dimoun, li trouv dan so kontrol Allah sa. A ninport ki moman, Allah subhanahu wa ta'ala kapav sanz leker enn dimoun. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou kontign demann sa. Kontign demande. Parski li pou sagrinan ki pandan 40 an, 50 an, ou'nn res dan lobeisans Allah, zis sa de dernie trwa zour ki mo reste lor later la, ou trouv mwa koumans dir bann parol koufr. Ou trouv mwa koumans dir bann parol ki pa fer Allah plezir. Donk, se enn dwa, ser frer, ser, ki amenn enn dimoun pou kontign demann Allah, afin ki li mintenir lor lesemin drwat. Pou azordi, ser frer, ser, kouma nou ti get li ansam, alhamdulillah, parmi bann kiksoz ki Lislam amene, vedir par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lor bann dwa, se ki li pa exiz nou pou donn detay bann kiksoz ki nou rode. Pa donn detay, twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn fwa rant dan masjid, li tann enn so bann konpagnon pe fer dwa, "O Allah, mo demann twa enn lakaz tel kouler dan Jannah, kote drwat kan rantre." Leprofet dir li, "Ki to pe fer? Ki to pe dir? Zis demann Allah. Pa donn deskripsion de sa ki to pe demande." Kan to ena pou demann Allah, "O Allah, mo demann twa Jannah, mo demann twa daraja pli ot dan Jannah, mo demann twa Al-Firdaus." Mo dir, si to anvi dir, "O Allah, kanmem, enn ti plas mem dan Jannah," to rod enn ti plas, me to gagn ti plas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa per pou demann Allah. Pa per, pa per. Pa ezite, twa. Zet tou kart ki to ena, demande. Sa ki dir nou. Me to, mo dir, ena dimoun pa dir, "Ayo, mwa kanmem mo gagn ti plas dan kwin dan Jannah." Rod ti plas la, twa. To gagn to ti plas, dir alhamdulillah. Parski twa ki pe rod ti plas. Sa ki ansegn nou, se kwa? Se ki to pa ezite zame kan to ena pou demann Allah, parski Allah, kan li pou done, sa pa pou diminie nanye dan sa ki ena. Parey koumsa mem kan ou demann Allah pardon. Wallah, apel enn fwa mo ti tante, mo ti zwe lekours, mo ti dir, mo donn twa pardon, mo arete, apre mo rezwe. Ki to pou ale koumsa la? Konbien sezon ena pou to ale koumsa? Allah, mo demann twa pardon pou tou bann zwe azar ki mo'nn zwe. Fini. Li fini anglob le tou, wi, non. Ou krwar Allah pa konpran ki ou pe dir? Ou bizin al detay li, sa premie kours ki mo ti zwe, seval la ti sort segon, lerla mo ti demann pardon. Ki aster ki to bizin detaye, twa? Kitfwa ena to'nn bliye. Me Allah kone selman. Allah kone. Kan to ena pou demann Allah pardon, pa presiz bann pese ki to'nn fer. O Allah, mo demann twa pardon pou tou pese ki mo'nn fer, tipti, gro, okler, an kasiet. Mo kone, mo pa kone. Fini. Fini, ser frer. Ou kapav trouv li dan tigit mo, me Allah subhanahu wa ta'ala, samem ki li kontan. Samem ki li kontan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, samem ki li'nn ansegn nou. Laprev, raporte par Aisha radiyallahu anha. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمها هذا الدعاء. اللهم إني أسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa. Li finn ansegn mwa sa dua la, ki dua? O Allah, Allahumma inni, sertennman mwa, as'aluka minal khayri kulli. Mo demann twa depi dibien, kulli, tou dibien ki ena. Kot sa? Ajilihi wa ajili. Ki li swa, on dire, enn dibien pre avek mwa la, taler, ziska tanto, wa ajili, oubien mem apre. Ena parmi bann savan dir ki ajilihi wa ajili, li ve dir bann dibien ki ena lor dunya ek bann dibien ki ena dan axirat. Kifer? Parski lemo ajila, ajjala yuajjilu, ve dir presipite. Allah subhanahu wa ta'ala finn apel dunya dan soura 17, soura Al-Isra, par ajila. Kot li dir, "من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد." Selwi ki oule al-ajila, selwi ki oule dunya, nou presipit sa dunya la pou li e avek sa ki nou, nou oule. Allah subhanahu wa ta'ala finn apel dunya par ajila. Donk, kan nou get lemo isi, li ve dir ajila. Wa a'udhu bika mina sharri kulli. E mo sers proteksion avek twa kont tou bann lemal, ajilihi wa ajili. Ki li swa pre, vedir ki li swa lor dunya oubien dan axirat. Me get sa de dernie fraz ki ena dan toulede dua la. Wa ma lam a'lam. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ki li swa mo konn li, oubien ki li swa mo pa konn li. Repran dua la aster. Hadith la raporte par Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha, se kisannla? Se epouz ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pli kontan. Wi. Kan nou pe dir epouz ki li pli kontan, se kan li ti ena plizier madam ansam. Bann la vinn avek li, dir, "Ya Rasulallah, ki madam ki to pli kontan?" Li dir, "Aisha radiyallahu anha." Kan bann sahaba dir, "Wa mina rijal," e parmi bann misie, li dir, "Abuha," e so papa. Kan nou get li dan sa fason la, nou konpran ki dan prezans bann lezot madam, madam ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pli kontan, se Aisha radiyallahu anha. Me avan li, ena Khadija radiyallahu anha. Lakestion vini, Khadija radiyallahu anha. Larepons se ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti marye avek Khadija radiyallahu anha, pa ti ena okenn lezot madam dan so nikah. Pa ti ena okenn lezot madam dan so nikah, ti ena zis Khadija radiyallahu anha. Kan Khadija radiyallahu anha finn mor, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye deziem, trwaziem, katriem, la li ale kontign aster. Me selman, kan li ti marye Khadija radiyallahu anha, ti ena zis li tousel dan so nikah. De la, li vinn enn lot nivo. Eski ant Khadija ek Aisha radiyallahu anha, kisannla ki le Profet ti pli kontan, sa zame li koz lor la. Sa zame li koz lor la. Me kanta prezans de bann lezot madam, se Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha, ser frer, ser, kouma nou dir, so papa se Abu Bakr radiyallahu anha, sel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye avek li kan li ti ankor peti, ki li tousel pa ti ankor marye. Leres tou bann ki le Profet finn marye, ti bann madam vev oubien bann ki finn gagn talak. Tou bann ki li finn marye avan. Zis li tousel ti zenn fi. Parmi bann etap ki nou kone, alhamdulillah, parmi bann tes ki finn pas lor li, se Qissatul Ifk, ki trouv dan soura 24, soura Nour, kan bannla ti met enn tas lor li. E parey koumsa mem, kan nou koz Aisha radiyallahu anha, seki nou amenn maryaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam avek li, inn vinn dan rev di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e rev enn profet se wahi, an dot mo, se Allah subhanahu wa ta'ala ki inn dir li pou marye avek Aisha radiyallahu anha. E laprev ki fer finn marye avek li, bazan lor so konesans, se kan enn sahaba dir, nou ti ena enn kestion dan din, personn dan Madina pa'nn kapav reponn nou, exsepte Aisha radiyallahu anha. Nou ti ena enn kestion dan din, personn dan Madina, kan pe dir dan Madina a set epok la, vedir parmi tou sa bann sahaba la, exsepte ki sa ki'nn kapav reponn zot, se Aisha radiyallahu anha. Li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa. E li, ofet, de so natir, zame li les enn kiksoz pase ki atir so latansion, li pa poz kestion. Zame li les enn kiksoz pase ki li pa pou atir so latansion, ki li pou les sa ale san poz enn kestion. Enn fwa, li dir, "Ya Rasulallah, mo kone kan ou ankoler." Leprofet get li, li dir li, "Kan?" Li dir li koumsa, "Kan ou kriye mwa par enn lot nom, mo kone ou pa'nn ankoler. Kan ou kriye mwa par lenom Aisha, mo kone ou'nn ankoler." Vedir ziska sa pwin la, li vey Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "Mo kone kan ou ankoler." Wi. Li dimann li kouma? Li ti kapav dir, be, par fizionomi, par, non, non, non. Kan ou kriye mwa par enn lot nom, mo kone la ou pa ankoler, parski Leprofet ti pe kriye li Humaira. Li dir, me selman kan ou kriye mwa Aisha, mo kone la ou dan leta koler la. Kapav problem la pa'nn vinn avek li la. Li ankoler avek, kapav enn sahaba, me kouma li rant lakaz, li kriye li, "Oh Aisha." Li kone la, mood pa bon la. Me si finn kriye li par enn lot nom, sa pou montre nou a ki pwin tou bann aksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe sirveye. Li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa enn dua, enn dua. E sa, ser frer, ser, li ti koni parmi bann sahaba, definitivman, zot finn pran li depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se kwa? Se ki zot mem ki ansegn zot madam. Se ki zot mem, zot ansegn zot madam. Wi, zot madam pou al aprann. Ena parmi bann madam, bann epouz de bann sahaba, vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, direkteman zot poz kestion. Me selman, si inn ariv sa moman kot zot, zot aprann, zot madam pa'nn resi aprann, zot fer sa enn devwar pou al ansegn sa zot madam. Isi, nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer sa aksion la. Lexanp vinn depi Abu Salama, radiyallahu anhu. Abu Salama, enn parmi bann abitan Makka, parmi bann Quraysh, parmi bann sahaba ki finn kit Makka, fer hijra, vinn Madina. Enn fwa, kan li pe, avan li vini, li dir ek so madam, "Si enn zour mo mor, to lir tel dua." Li ansegn so madam sa dua la. Li ansegn so madam sa dua la. Efektivman, kan li finn vinn dan Madina, apre 2 zan li finn mor, so madam dan sa moman la, li dir avek bann lezot, "Mo misie ti ansegn mwa sa dua la. Allahumma ajirni fi musibati." Oh Allah, rekonpans mwa dan sa problem ki mo ete la. "Wa akhluf li khayran minh." E donn mwa enn ki meyer ki li. Li dir, "Mo finn fer sa dua ki mo misie finn ansegn mwa la." Umm Salama, letan pe lir sa dua la, so misie Abu Salama ti gete, ti enn sahaba. Li dir, apre 6 mwa, antan ki enn sahaba, kisannla ki meyer ki li? Pa kapav enn lot sahaba, parski dan nou regar, tou sahaba bizin parey, exsepte sa ki Allah finn donn li plis valer. Exsepte, li dir, apre 6 mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anvway demann pou mwa. Li dir, de la mo al konpran dua ki mo misie ti ansegn mwa. Ki linn dir mwa, "Oh Allah, rekonpans mwa dan problem ki mo ete e donn mwa enn ki meyer ki li." Enn ki meyer ki li, se kwa? Se meyer ki enn sahaba, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, de la nou trouv ki li ansegn so madam. Ki ansegn li? "Allahumma inni as'aluka minal khayri kullihi ajilihi wa ajilihi." Oh Allah, mo demann twa tou dibien. Ki li swa dan dunya oubien dan axirat. Ki li pre, li lwin. Tou dibien ki ena. Answit, "Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam." Mo konn li dibien la, mo pa konn li. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki enn krwayan, oubien plis ankor enn insan, li pa kone, se kwa? Se ki li pa kone vreman so dibien kote. Konbien fwa nou rod enn kiksoz? Lager, lager, kouma nou dir, koupe, transe, trase mem pou resi gagn sa. Letan gagn li sa, plito pa ti ena sa. Wi. Nou pran enn lexanp sinp. Vedir letan mo gagn 18 an, mo dir, kouma mo gagn 18 an la, la, zordi gagn 18 an, ou trouv mwa divan laport kazern. Li fer, "Tir lasenn, li gagn 18 an." Mo dir, li fer tou pou gagn lasenn la, letan li gagn 25 an, 30 an, sa plito pa ti ena sa. Ki fer? To amenn mwa enn kout taler laba la, to amenn mwa enn kout, li vinn sofer dan lakaz. Li vinn sa gagn lasenn aster. Sa kalite li ti pe trase avan la, la, be, ofet, to dibien kot ti ete? Li pa kone li mem. Pou enn moman, li pe krwar sa so dibien. Me apre sa ki'nn vini, konbien kiksoz kouma, ser frer? Nou rode, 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 nou gagne, apre enn moman, sa mem vinn enn de bann sours de bann problem pou nou. Donk, nou pa kone kot li ete, dibien la. Zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir sa bout la. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ki li swa enn dibien ki mo kone, oubien enn dibien ki mo mem pa kone. E li kontign, li dir, "Wa a'udhu bika minash sharri kullihi." Wallah, mo cherch proteksion avek twa kont tou lemal. E sa de natir enn insan, li pa kontan kan li touse avek lemal. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Posib to deteste enn kiksoz, ofet sa enn pli bon pou twa. Li posib to kontan enn kiksoz, ofet sa enn pli pa bon pou twa. Allah kone e zot, zot pa kone. Konbien kiksoz kouma, ser frer? Nou ti krwar enn problem, nou ti krwar enn mousibat sa. Nou dir evite, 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 ziska ki sa vremem vini, ziska azordi, sa enn pli gran satisfaksion, pli gran trankilite ki nou ena dan nou lakaz. Konbien koumsa? Wi, mo dir ou, letan Zanna ti avoy demann, kone letan li vini, mo get so karot sou loto, mem pa Michelin. Regard ki legi Zann pou amenn lakaz. An pasan, ki to get Zann dwa. Hein? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir twa koumsa, si to'nn satisfe avek so din, e si to'nn satisfe avek so akhlak, marye li ek to tifi, pou pena fitna lor later. Twa ki to gete twa, ki kouler kravat ou mete kan al travay? Pena, oh, to pena kravat. Korek, pas apre. Pou sa ki to get Zann twa. Donk, mo rod evit li, evit li, laba Bint inn fini kontan li. Ki pou fer? Ale marye li. Kouma imam dir, pa ankor dir barakallah, ou trouv papa tifi ale li. Wi, parski mo pa kontan Zann la. Li pa kontan Zann la. Apre ki arive? Letan ti zanfan koumans vinn dan lafami, fode ou get li. Si ti kapav mont lor Albion, so tronn, so la fer zot tou kone so ti zanfan kouma ete. Ou trouv nana dada monte. Ki'nn ariv twa aster? Kiksoz ki ti pli pa kontan avan la. Azordi ki'nn arive? Azordi li pe rod tronn pou monte limem. Donk nou pa kone kot ki kiksoz ki vreman nou, vreman fer nou ditor, apel enn lemal pou nou. Se pou sa ki nou kit li dan lame Allah. Nou dir, "Wa a'udhu bika minash sharri kulli." Wallah, mo cherch proteksion avek twa kont tou lemal. Ajilihi wa ajili. Ki li swa dan dunya oubien dan axirat. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Wallah, mo konn li, mo pa konn li, pa bizin fer mwa konn li twa, zis protez mwa. Kone parfwa nou pa bizin kone, to kone ti enn lemal pou twa, ha. Kamesha, al protez, pa vinn dir mwa li. Fer to bizin vinn dir mwa li. Al protez mwa, les mwa al, les mwa al, al koumsa mem. E dernie kiksoz, ser frer, ser, ofet sa dwa la, li pa terminn la. Sa dwa la, li long. Donk, se pou sa ki nou kas li an trwa. Inshallah, lindi, nou kontign avek so deziem parti. Donk, kan ou aprann li, ena de kiksoz. Enn, swa ou aprann li net konpletman, me selman deziem, sa pa anpes ou pou lir zis sa bout la. Sa pa anpes ou pou lir sa bout la. Oubien deziem bout la osi, kan nou pou aprann li, sa pa anpes ou pou kit premie la, lir zis deziem la. Konpran li bien la. Malgre ki dwa la li long, sa pa obliz ou pou lir li konpletman. Ou lir sa bout la ladan, ou'nn konpran. Ou lir deziem bout la tousel, ou'nn konpran. Sa li sifi pou kiksoz ki ou pe demande, seki dwa, Allahumma inni as'aluka al-khayra kulli, ajilihi wa ajili, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika minash sharri kulli, ajilihi wa ajili, ما علمت منه وما لم أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.